Selles videos vaatame nüüd veel lisatöövahendeid, mis on leitavad TVG TrueView tarkvaras. Ja me jätkame sellest sektsioonist, kus selle riba all on nimetus Navigation, nii et Files ja Output tahvlitest me oleme juba rääkinud, Navigation. Siin Navigations peal on töövahendid, millest on olnud juba ka juttu, enne kõike siis PAN töövahend, mis on leitav ka siit alt paremast alanurgast, aga mida saab kasutada ka hiire keskmist nuppu all hoides ja siis joonise nihutamiseks on see mõeldud. Lisaks on siin töövahend, mis on siis suurendusklaas ikooni kujul, aga siin on see suurendusklaasi lisavõimalused, kuidas me joonis suurendame, vähendame. Hetkel on siin ees Extends, mis siis tähendab seda, et kui ma olen eelnevalt siis hiire keskmise nupuga või rulliga siis suurendanud ennast mingisse alasse, see Extends valik teeb minu joonise jällegi üle terve ekraani nähtavaks. Nii et klikkides nupul Extends, ma näen tervet joonist. See Extends nupp võib mõnel juhul töötada, mõnel juhul mitte. See töötamine on jutumärkides selles mõttes, et teatud juhtudel võib joonis sisaldada kuskil eemal ka mõnda lisaobjekti ja see tähendab seda, et Extends nupp võib tekitada olukorra, kus meie põhijoonis on imepisikene just seetõttu, et kuskil kaugel eemal on midagi liigset, mingi liigne punkt või objekt. Nii et selles osas ei tasu nagu ära kohkuda, et kui Extends nuppu peale vajutades just kui te ei näegi seda tervet mudelit. Aga need teised valikud hüpikmenüüs siis on loetletud ülevalt alla, kui klikkida siin kolmnurga peal ja võib-olla siis mõnedest enam kasutatavatest paar sõna Window vast võiks olla huvitavam variant, nii et klikkides Window peal ma saan analoogselt printimise juures kasutatud seadele lihtsalt suurendada joonis siis mingisse alasse, näiteks siin alumisse nurka, jällegi ülemise nurga valin neli nurgale või siis alumise nurga. Ja seejärel teise klikiga näitan siis ala, kuhu joonis suurendatakse. Real-time variant, see siis võimaldab lihtsalt hiire vasakut nuppa all hoides ja hiirt nihutades joonis suurendada vähendada. Aga seda teeb samamoodi jällegi hiire keskmine nupp ja siis rulli kasutamine. Ja ülejäänud vast variandid ei ole enam nii olulised, et igaüks võib nüüd ise läbi proovida ja helbis on ka lähemalt nende kohta juttu, mida üks või teine variant teeb. Aga Extends, Window, kas siis Zoom in ja Zoom out või siis Dynamic või siis Real Time, need on need põhivariandid, mida siit kasutada. Klikin uuesti Extends peal. Nüüd 3D Orbit nupp on mõeldud rohkem 3D mudelite vaatamiseks. Ja ma avan ka ühe lihtsa 3D mudeli näite. Klikin siin Open ja võtan ühe teise joonise veel lahti, et tuleks selle töövahendi olemus paremini esile. Siin on üks 3D hoone mudel ja kui ma klikin sellel 3D orbiti peal, siis praegusel hetkel ma vaatan seda joonist pealt vaates, 2D-na siis. Klikides 3D orbiti peal ja nüüd hiire vasakut nuppu all hoides ja samal ajal hiirega nihutades mingis kindlas ilmakaares, te näete, et see 2D mudel tõuseb siis ruumi. Ja ma näen siis seda 3D mudeli kujul nüüd seda. Saan samamoodi kasutada siin jällegi hiire keskmist nuppu rullimise eesmärgil, ehk siis suurendan, vähendan või siis pan nuppu, et lihtsalt nihutan. Ja endiselt on mul, pange tähele, see 3D orbit siin käskaktiivne, seda näitab ka hiire kursu selline spetsiifiline, et saan jällegi mudelit pöörata mingi teise nurga alla. Selle väljumiseks ma klikin Escape nuppu. Ja mulle jäetakse siis see konkreetne vaatenurk nüüd, mida ma parasjagu selle töövahendiga välja valisin. Nüüd edasi liikudes, Viewbaan. Viewbaan, nagu ka nimetus ütleb, võimaldab mul valida siis eelnevalt salvestatud vaatenurkasid. Teatavasti TVG TrueView ei võimalda mul neid eelnevalt salvestatud vaatenurkasid salvestada, kui ma olen siin mõne huvitava variandi leidnud. Kui on olemas olevaid juba selles mudelis olemas, siis ma saan klikides nupul Unsaved View, saan valida siit mõne olemas oleva. No alati on olemas standardsed valikud, milleks on top, bottom, left, right, ehk siis ristprojektsioon vaated ja standardsed ka isomeetrilised vaated.
nii et ka nende abil on võimalik mudelit vaadata eelsalvestatud kujul. Võtan siit top, siis vaadatakse seda mudelit pealtvaates, võtan aga näiteks left, siis vasakult vaates, võtan aga SV isomeetrik, siis isomeetrias SV tähendab siis southwest, ehk siis edelast. Ja juhul kui on salvestatud siis neid vaateid ka kommertstarkvaras, siis on need ka siin nimekirjas olemas. Näiteks siin on mõni kaamerast vaade, camera 1, on ka lisaks veel copy 2 of camera 1 sisevaade ja on ka hoone tagakülg nimeline, mis kattub sellega, mida me alguses välja navigeerisime. Nüüd kui mudel on mingi nurgalt vaadatav, siis me võime soovida ka seda, et lisaks sellele siis esitatakse seda mudelit kas siis mahukujul või siis jah läbipaistvana. Antud juhul on see läbipaistvana joongraafilisel kujul, nii et ka 3D objektid kõik paistavad läbi. Kuid seda seadistust saame muuta siis siin ülemiselt nupuabil, kus siis praegu on kirja 2D wireframe. Klikides sellel nupul on meil viis põhivalikut hetkel siis, mille vahel me saame valida. Kui ma võtan siit näiteks realistik variandi ja me räägime siin siis 3D mudelist, siis sellisel juhul näidatakse selle hoone, antud juhul siis hoone materjale, näiteks kui siin on materjalid 3D objektidel peal, mis esitavad läbipaistvad objekte, siis need ka paistavad läbi. Juhul kui on siis mingid tekstuurid peal, siis ka neid tekstuure näidatakse. Antud juhul siin on lihtsalt nende tekstuurid värvitoonide kujul. Ehk siis erinevad värvitoonid on siin hoone osadel. Teised variandid, conceptual, on siis võimalus vaadata sellise multifilmi värvitoonides. Noh, nimetab seda multifilmi toonid, aga samas tegelikus on lihtsalt siis kasutusel nüüd selle objekti värvitoonid, ehk siis vastavalt kihitoonile, millele need on lisatud ühelt poolt, või siis millist materjali kasutatakse, kasutatakse siis lihtsalt konstantselt seda tooni nüüd üle terve objekti. 3D wireframe variant on analoogne sellele 2D wireframeile ja 3D hidden on see, et näidatakse mudelit küll joone kujul, ei värvita ära pindasid, aga samas kasutatakse peite joont, ehk siis see, mis antud vaates jääb peitu, seda ei näidata. Nii et 3D hidden on selle poole pealt sarnane nüüd conceptual ja realistic. Et siis ka nende juures, kui mingis vaates me mingit objekti näe, siis jääb teise varju, siis seda ka ei näidata. Ja 2D wireframe uuesti. On siis võimalik vaadata ka nimekirja kujul, millised need lisas alvestatud vaated on selles failis, klikides nupul named views. Siin siis omakorda View Manageri aknas on Model Views, kus siis on erinevalt eelnevalt salvestatud vaate suunad. Siin on ka Preset Views, kus siis on standardsed vaated, need ei kao siit kuskile, need on alati olemas. Aga meil puudub võimalus muuta nende seadistusi, mis on eelnevalt juba salvestatud. Me saame küll ja valida välja ja öelda Set Current, nii nagu me tegime siis ka siin lihtsalt hüpikmenüüs valides vastava meid huvitava vaatenurga. Aga meil puudub võimalus nende seadeid muuta. Küll aga võime kasutada 3D orbit käsku, et pöörata seda mudelit mingis teises suunas ja siit otse siis ka välja trükkida. Kuid kui järgmine kord me selle joonise avame, siis sellist vaatenurk enam meil ei ole, vaid on jällegi lähtevaatenurk, millena viimati see konkreetne joonis salvestati.